Де дине мел долу, жимал гена йолу тӀаьхьа дуьтуш шена дохко валар. Самукъа а дуьйлуш яйина эрна хан дага а йогӀий, даган чов хила дан дарба а доцуш. Сан хьекъал хиллехь, жималлехь дуьйна бӀаьргана гуш долчух пайда эца. Хир вара со тахана воккхавеш сайх, ца йойуш вахаран, мах белла эцалур йоцу еза хан. ХӀора денна хаам хилар, маца а деана а кхочург хилар, дохкох ваьлла де кхетам боцуш яйинчу ханна, ма кӀезиг Ӏамал еш, яха хьо. ХӀун дира те ас? Ӏоьжалла гучуяларца, дегӀехь ницкъ оьшуш, бӀаьрса галдаларца, хазар жимлуш, беана кхечира ирчу кхаъ. Суна хоуьйтуш, догӀуш дуй ца деза валар. Дуьхьал боьхуш мах боцуш рицкъ латтийра ахь суна, я АллахӀ. Хийла со хьакъ моьттуш. Жимал, ницкъ латтий ахь суна. Ма Ӏехийха со дуьненан дахаро. Тахана хьан къинхетам боцург, сатийса хӀума а доцуш виси-кх со. Кечам кӀезиг хиларна холчохь ву-кх со тахана. Шортта Ӏамал ян лаьа суна. Делахь а, дегӀера гӀора эшна хиларна, вужу-кх со. ХӀун дира те ас, ва везан Дела? Хийла сахьт тӀе а хьоьжуш, гуш лаьтташехь яхийти-кх ас еза хан. ШайтӀано кхана бохуш, лерахь хьоьхуш долчу тиларе ла а дугӀуш. Къобалдехьа сан тоба, вехьа со декъала, хьан къинхетамах дог диллина ца хиларна. ТӀаьхьаваьлла мел лела а кхочуш дац-кх хӀара дуьне соьга. Шелла а еза йолу жимал, ницкъ, могушалла дӀаэцна вити цо со. Ялсамане муха кхочур ву со и лоьхуш, къахьоьгуш ца хилча? Хийла пайде дерг сайна схьахезча, тоьттура ас тӀехь, кханен бохуш. Кхане ца хилла йогӀур йолуш цкъа а меттахӀоттош яхана хан. ХӀун дира те ас, я АллахӀ Дела? Барам а лоций кешнашка водара со. Латта тӀе хьокхуш гӀо а дора ас. Бакъдолуш моттар даиманна а нах дӀа а бухкуш, дуьненахь вехар ву. Тахана кхийти со шеко а йоцуш, кегориг хилар со хийрачу наха, лийчош, марчо хьарчош. Со каш чохь витина, ас санна, Дала гечдойла шу веллачунна аьлла, нах дӀагӀург хилар. Цу каш чохь вуьсур ву, накъост а воцуш. Ас йина Ӏамал бен, дог хьостуш хӀума а доцуш сайца. Я АллахӀ, доьху хьоьга, къинхетам бехьа, хьан Ӏеса гӀийла лай хьох тешна ву хьуна. Кош Ӏазап хезнера дуьйцуш ирча ду бохуш. Цу кашо Ӏовдар хала ду бохуш хезнера суна. ХӀун дира те, я АллахӀ, гечдехьа суна. Сатуьйсу-кх ас хьан къинхетаме. Я АллахӀ, хьан къинхетамах дог ма дилла аьлла долу хьан деза дош, ма дог хьостуш кхаъ бу суна. Тоба динарг къа доцучуьнга тера ву аьлла, хьан элчан дош ма кхаъ бу суна. Сан дохкох валар хьайн дуьхьа а дай. Къобалде ахь сан тоба, я АллахӀ Дела.